Newch chi'm credu hyn te, ond mae S4C wedi gadael fi fynd yn wyllt ar strydoedd Gaerdydd go iawn rwan. Da ni yma ar y gorymdaith Pride te. Ww, a mae yna bobl yma. A da ni'n dathlu lliw ac amrywiaeth a bob fath o bethau fabulous. O, a dwi mor excited i weld pwy sy yma. Edrych yn gorgeous! O, dwi'n gwybod. Ww, Mond rhywbeth bach i fynd i lawr i siop i brynu fala. Mae dy wallt i fel enfys. Diolch, mae o, dydy. Mae o'n gorgeous. Glywais i erioed mor gymaint o dwrw yn y mywyd. Mae o'n fabulous. Fabulous. Ah! Wyt ti'n leicio'r casual stroll rownd dre 'ma? Wel, dwi erioed wedi bod mewn gorymdaith Pride o'r blaen. Na fo? O'n i'm yn gwybod bod dy fflag di mor fawr. Wel, ti'n fo, o'n i'm eisiau mynd dros ben llestri. O, drycha ar un fi. Oh, Rachel Solomon! Oci doci! Ti'n iawn, ti'n oce? O, balchder hapus i ti. O, sbio. Pride a bod ofn. Pride a bod ofn. Oh. Oh, sbio dal di hwn. I'm Maggie. Maggie. Maggie Noggy. How are you? Oh, you're looking gorgeous. Oh, look, del di. Oh! Oh, sbia, Rachel, sbia, pose one, darling. Gweithio ar gyfer na. O, fydda ni gwisgo'r lenses na allan. Sbiwch pwy sy'n fan hyn. Mae Connie off yma sydd o ti'r air. Fi'n good, mae'n neis i weld ti. O, ti'n edrych yn lush. Diolch yn fawr. O, yn amlwg, da ni'n iwsio'r un un catalog. Sa'n political o gwbl, ydw i? O, dwi'n chwys doman. O, Ti'n mwynhau? o, wedych chi hyn, de, mae'n nghlif i ti fel yr afon Taf. Right, oh my gosh, ydy glei. Good though. Llifo. Yn llifo. Catch a feeling! O, dwch yn iawn. O, do! O, fe di dysgu chydig o slang i fi cyw, am bod fi dod o'r gob. Be ti eisiau gwybod, be ti eisiau O, gwybod? over there now in a minute, isn't it? O, nawr yn y mynd after, yeah, who's caught our jacket? Ti'n edrych yn cool. Ah, a ti, man. Wel, maen nhw'n dweud bod corff fel teml today, ond os mae fi'n deml, mae yna lot o le parcio rownd y cefn. Rhyw seibiant bach a sausage roll. Mae isio nerth, mae'n uffar i wneud y gorymdaith ma. Helo! Oh, dewch i fan hyn, come and have a picture, quick! Icons fel yma. Oh, dwi wedi gwirion i'n pen. Oh, thank you, love. Oh, mae pawb eisiau tamad o hwnna fi. Excuse me. Helo! Helo! Sut o ti? Dwi'n iawn, diolch. Oh my God, pwy wyt ti? Lucy Rhiannon, Oh, helo. Lucy Rhiannon, di hon, double barrel go iawn. Oh, ti'n iawn, Cyw? Ydw, dwi'n mor excited. Oh, fi'n hefyd! Oh, dan ni ar ei hôl i. Oh, I just passed Ann Summers there, yeah. I went into Ann Summers to get fitted for a bra, and they sent me to B&Q. It's just as well it's not windy, yeah? Oh, if there was a bit of wind, you'd have ended up in Newport. O'n i'n teimlo'n fechan. Nes i'n sylweddoli bod ti'n hogyn mor dal. Wy'n sefyll yn dal heddi, yn, yn browd. A, tydw i ddim yn ansodle, chwaith. O, wel, o na, ti ddim, ti yn dy fflats. Dwi'n yn fflats. Wel, o'n i ma 40 mlynedd yn ôl ar yr ymdaith cynta, t'mod, yn Gaerdydd, criw bach pryd hynny, a ffantastig i weld anyway, t'mod. O, mae'n hyfryd dwi wrth fy modd. O bob man, t'mod, pawb yn dathlu amrywiaeth ac yn y blaen, yfe, t'mod, a ti'n edrych yn ffantastig. Wel, o'n i'm eisiau mynd dros ben llestri. Just rhywbeth bach i fynd rownd Caerdydd yn te. Dwi'n teimlo mor bland mewn cymhariaeth. Dyna ni bron iawn a wedi gorffen yn wedi dod i ddiwedd ar orymdaith te. O, dwi mor falch bod fi wedi gwisgo fflat. Os o'n i wedi bod mewn sodla, o, sa'n rhaid i bethau iau erbyn rwan. Wel, dwi wedi wir mwynhau gymaint o dwrw a gymaint o amrywiaeth yn te. A rwan, mae rhaid i ni fynd i fewn i'r castell. Felly diolch i chi am ddwad ar yr orymdaith. Efo Aunty Maggie, da ni'n mwynhau balchder hapus i chi. Woo!